Bueno, mi nombre es César Maldonado, llevo volando en parapente y paramotor 31 años. Ahora estoy un poco establecido aquí en la zona de Almería, en Vera. I still remember the day that you came. You were so little. For me it's yesterday. Now you're all grown up. Cuando ya llevo tiempo volando, a veces pienso que me están saliendo plumas. Vuelos no los llevo contados, hubo un momento en que perdí la cuenta. Pues bueno, he tenido la suerte de volar en África, en Kenia, en Tanzania, en el Kilimanjaro, en Saboís, volando, grabando animales salvajes, haciendo fotografía, en el desierto del Teneré, en Níger. Para mí es una suerte tener, es como un don que tú puedes dar a la gente, ¿no? Esa sensación de libertad, de estar volando como los pájaros, ¿no? No tienen nada, ninguna estructura que te cubra, todo es aire, todo es naturaleza. Hace unos meses di en el 88 de cumpleaños un vuelo a una señora que vino con sus muletas, que casi que no podía andar, se sentó, se puso a sus pies, se puso cómoda y... Sí, llamar por teléfono, pueden visitar la web aeronomadas.com y se ve, está todo tipo de vuelo que hago, está el teléfono, están los precios, el tiempo. You might learn